Хәлабзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Иахьа ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Ақалақь Гал ааигәа иазгәарҭон Мырзаҟанаа рықалақь 85 шықәса ахыҵра. Гал араион ахада дазааҭгылеит ақалақьи араиони рыԥсҭазаашьа. Гал ТВ иаҭааит ҳҭыхратә гәыԥ, ҳколлегацәа русушьатәы ҳанҵамҭаҿы. Аԥсуа қыҭа арубрикаҿ Ҭхьына анхашьеи анҵышьеи ртәы. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Ҳазшаз илаԥш ҳажәлар ирхызарц, амашәыр ҳҟәыгазарц, Анцәа даҳзылԥхарц азы иныҳәон иахьа Ҷандара ақыҭан ҳтәыла аныхаԥааҩцәа. Арахь имҩахыҵит атәыла анапхгара, араионқәа рхадацәа, рхаҭарнакцәа, агәаҳәара змаз ауааԥсыра. Анцәа ду инапы иануп, инапы ҳануп, ҳиҳәоит арыцҳарақәа ҳхихраз. Аҳәара дуӡӡа иаҳҭоит абарҭ ажәлар иахьа абра игылоу, шәыззынтәыкгьы шәиҳәоит. Иахьатәи ҳазиҳәо, инашәҳәо, иаашәҳәо зегь идикылт ҳҳәо, идикыло шәгәарӷьаҵәа Анцәа шәҟаиҵааит. Ҳазну амчыбжь азы имҩаԥысит атәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аколлегиа инеиҵыхыз аилатәара. Уи аҟны ихыршьаалеит ҳазну ашықәс фымзтәи русура алҵшәақәа. Аколлегиа аусура далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ԥхынгәы 26 рзы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа изаамҭанытәи аилатәара. Адепутатцәа иалацәажәаны аратификациа азыруит Аԥсни Урыстәылеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра еицырзеиԥшу аинформациа координациатә центр аиҿкааразы аиқәшаҳаҭра. Амчыбжь алагамҭаз усутә визитла Аԥсны даҭааит Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа русқәа рзы Урыстәылатәи аминистр Лев Кузнецов. Гагра иара диԥылеит Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц. Амш актәи азбжазы игәарҭеит Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҟны аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны зеиҭашьақәыргылара иаҿу ахыбрақәа. Аԥсны аиҳабыра реилазаара атранспорттә усбарҭеи Урыстәыла атранспорттә аминистрреи ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра абзоурала ари амчыбжь азы ареспубликаҿы амч аиуит «Иаку абилеҭ» захьӡу апроект. Атурист Аԥсныҟа иаауа Урыстәылантәы ианааихәалакгьы апутиовка дахьаауа аԥсшьарҭаҿы убра иалоу абри Иаку абилеҭгьы иԥылоит, данылыбаалакгьы, аҳаирпланла даазар аеропорт аҿы иԥылоит, адәыӷбала даазар вокзал аҿы иԥылоит. Убра дҩақәыртәаны дахьаауа аҭыԥ аҟынӡа иааргоит. Ҳазну амчыбжь азы ахәаахәҭра ааглыхратә палатаҿы ирыдыркылеит Урыстәыла еицырдыруа аилахәыра Черкизово ахаҭарнакцәа. Урҭ раара хықәкы хадас иамоуп иҭрыжьуа аалыҵ Аԥсны аџьармыкьаҿ ацәыргаразы аҭыԥантәи аусҭкылаҩцәеи дареи аимадара рыбжьаҵара. Анаплакы аусура амҽхак ырҭбаауа, уи ахаҭарнакцәа азыхиоуп ҳтәыла аџьармыкьаҿ раалыҵ ацәыргара. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Ааигәа иазгәарҭон Гал ақалақь 85 шықәса ахыҵра. Убри инамадан ҳазну амчыбжь азы Галаа сасра ҳарҭан. Тема хадан иалаҳкаазгьы Гал ақалақь аԥсҭазаашьа ауп. Шәааи, минуҭқәак рыҩныҵҟа иаҳгәалаҳаршәап рныҳәамш шазгәарҭоз. Ауаа рацәа, аныҳәатә гәалаҟазаара, ашәаҳәара, акәашара. Иҟалап аибашьра еилгеижьҭеи агәырӷьара иазкны Гал асҟаҩык еизнамгацзар ҳәа азгәарҭоит аҭыԥантәи ауааԥсыра. 85 шықәса ақалақь азы ишырацәамгьы, имаҷуп ҳәагьы узҳәом. Ари аамҭа иалагӡан Гал знысыз амҩа хҭысла ибеиан. Иахьа аиҭаҿиара амҩа иануп, рҳәоит Галаа. Еиҳараӡакгьы рыбла иабо аиҭакрақәа згәы иаахәо ахәыҷқәа роуп. Город Гал очень изменился. Раньше тут всё было не так, а теперь вот как будто бы в Москве. Да, красиво? Да, очень красиво. Тут и деревья, тут, в общем, процветает. Аныҳәа амш аҽны Гал иаҭааит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә асасцәа жәпаҩык. Атәыла анапхгара, ауаажәлар рхаҭарнакцәа уҳәа арахь имҩахыҵыз аофициалтә усмҩаԥгатәқәа инарҷыдан, Гал араион ақыҭақәа рҟынтә анхацәа ршәыреи руҭраҭыхи рцәыргақәҵа иаҭааит. Асасцәа гәахәарыла агьама рбеит анхаҩцәа рҽаҩра. Ари амш аҽны зегь раасҭа ихадоу хҭысхеит кыр шықәса иззыԥшыз Мырзаҟанаа актәи реизара ду. Уи иалахәын змилаҭ ақырҭуа ҳәа ирыԥсахыз аԥсуаа рхылҵшьҭрақәа, мраҭашәаратәи Аԥснынтәи урҭ рыжәлантәқәа. Еизаз идырбан арежиссиор қәыԥш Есма Хәырхәмалԥҳа авторс дызмоу «Мырзаҟанаа» ҳәа хьӡыс измоу адокументалтә фильм. Џьангьы-ҷангьы зыхьӡ камшәуа, аԥсуа иҭоурых, иашәа, иажәа иахазырҵәаз адунеи, ахаҵа ихаҵа жәларык дырԥсоуп, уарарира, уоу, уарадара, уарада. Ари адокументалтә фильм шәара ижәбарц шәылшоит иааиуа амчыбжьаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Уажәы атема хада ҳазыхынҳәуеит. Анҵамҭаҿы ишазгәасҭаз еиԥш, хҭыс духеит Мырзаҟантәи аԥсуаа реизара ду Гал амш аҽны. Уи ахықәкы ахьынӡахадоу дазааҭгылеит араион ахада Ҭемыр Надараиа. Мырзаҟан аԥсуаа ҳәа ахеидкыла ирымоу Ҭенгиз Инал-иԥа дзеиҳабу, ихаҭыԥуаҩыс Ноа Бедишер Зыхәба, абарҭ аҷкәынцәа, нас, ацхыраара иахьынӡаҳалшоз ираҳҭеит абри аҩыза дара еиҿыркаарц аизара. Сара ҭоуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, мраҭашәаратәи Аԥснынтәи аԥсуаа жәлақәа, абра зыжәлақәа абраҵәҟьа иҟоу, иааз аҽны зхы алазырхәыз, изымаазгьы ыҟоуп, аха иаазгьы рацәаҩуп. Абарҭ еиқәшәалароуп иаҳа-иаҳа. Абри ҳа ҳакәӡам иалагаз, абри Владислав Арӡынба далагахьан аибашьра ашьҭахь, аха нас усҟан иҟалаз, 1988 шықәса рзыҳәан ахҭысқәа шәгәалашәоит, араҵәҟьа иҟан, нас 2001 шықәса рзыҳәан ахҭысқәа иааз, нас 2008 шықәса рзыҳәан абас иҭышәынтәаланы, абас шәааи ҳәа, абас ауаа еизганы, абҩыза абжәы иаҳа иахьоуп ианыҟалаз, абҩыза сгәы иаанагоит, аҭагылазаашьа, убри ҳхы иаҳархәеит, абҩыза аизара ҟаҳҵеит. Ари аҵакы дууп, дара аизара еиҿызкаауаз абри ҟарҵаанӡа хымз раԥхьа былтәык раҳҭан, ҳрыцхраан, ақыҭақәа зегьы-зегь, Гал араион акәым, Тҟәарчал уаанӡа Гал иаҵанакуаз ақыҭақәагьы ирылсит. Абри абраҵәҟьа ирыԥшааит 1200 рҟынӡа аҭаацәара. Абарҭ рыжәлақәа ҩашьа рыда ԥсуа жәлақәоуп. Ҩашьа рыда урҭ иҟоуп, нас, ажәлақәа хәыҷык ас зырҳәо, ас зырҳәо, аха урҭ ракәым, Қьецбаиа, Зыхәбаиа, Ҭарбаиа, Иналишвили, 40 аҟынӡа жәла ыҟоуп. Абарҭ ажәлақәа 1200 ҭаацәара рыԥшааит, хыԥхьаӡарала 8007 рҟынӡа, хәыҷи дуи, урысшәала уҳәозар, прямые носители абхазских фамилий ҳәа абас иззаҳҳәо, абарҭ рҟны ицан, абарҭ ажәла, жәлацыԥхьаӡа ҩыџьа-ҩыџьа, хҩык-хҩык рхаҭарнакцәа, 40 жәла, ну, 120-ҩык раҟара. Мрагыларахьтәи ҳгәылацәа ас еиԥш иҟоу ажәабжь анраҳа, иаадырԥшит агәынамӡара. Ҳажәлар мчыла рыжәлақәа рыԥсахра иаҿуп ҳәа аинформациа аларҵәара иалагеит. Аха уи иахьа иҳамбеит. Ҭемыр Надараиа иажәақәа рыла, аҳәынҭқарратә политика иамоуп иҷыдоу знеишьақәак. Џьоукы рзы уи еилкаамзаргьы, ҳаамҭаз ус ахәҭоуп ҳәа агәаанагара ыҟоуп. Ҳа ҳаззықәԥо аидеологиоуп. Аидеологиа, убри абызшәала ҳара иҳахәҭам аидеологиа аанагозар абызшәа, аидеологиа ҳаҿагыло. Абызшәа ҳаҿагылаӡом. Абызшәа абраҵәҟьа ашколқәа иҳамоу рҟны предмет иҟоуп хазы ақырҭ бызшәа. Уаанӡа школк рҟны қырҭшәа амызшәа акгьы аҟаӡамызт. Аҵарадырра аминистрра рыбзоурала ииаҳгеит ф-класск рҟынтәи сынтәа абжьбатәи класс ииаҳгоит ҳара ҳпрограммахь, аԥсуа программа ала, уаҵәҟьа нас аурысшәа рацәаны иарбоуп, аха ақырҭуа бызшәа ақәҳамгаӡеит. Избанзар, дара аҳәеит, абри ақырҭуа бызшәагьы ҳҭахуп ҳәа дара аҳәеит. Макьана нас рыхдырра убыс ауп ишранаҳәо. Ари инарҭбааны иаҳҳәозар, аха Галаа рыԥсҭазаашьа аиӷьтәразы ақалақь аҿы иҟаҵои, ҩышықәсеи бжаки раԥхьа шәҿаԥхьа иқәшәыргылаз адҵақәа рынагӡара абанӡашәылшеи ҳәа азҵаара аҭак араион ахада абас иҟаиҵеит. Иҟаҵатәу рацәоуп, уаҵәы иаҳагьы ирацәоуп, иахьагьы иаҳа ирацәоуп, ари аӡәы, араион ахадак дааин зегьы-зегьы ма ак ӡбаны аҵыхәтәанынӡа ҳәа ус ицәгьоуп аҟаҵара. Ҳара зегь рыҵкьыс раԥхьа иргыланы иҳамаз абри ауаа, ишԥасҳәари, рыгәрагара архынҳәра, амц ишаҳамжьо, иашан иааҭкааны ираҳҳәеит, Қырҭтәыла шәуаҩытәыҩсаны, Аԥсынтәыла шәуаҩытәыҩсаны иалӡом. Уа шәуаҩытәыҩсазар, ара ишәоуеит аамҭалатәи ашәҟәы, уаҵәҟьа ауаҩытәыҩсара ааншәыжьыр, Аԥсны шәшуаҩытәыҩсоу ақьаад шәаҳҭоит. Абри реилыркаара. Абри Самурзаҟан ҳәа аԥсуаа ҳәа ҳазҿу ҟалар, 200-ҩык роуп изухьоу, убырҭ 4500 500-ҩык ахьоу, 200-ҩык роуп изухьоу, ҳажәла ҳаԥсахырц ҳаҭахуп, ҳауаҩытәыҩсара ҳаур ҳҭахуп, ҳмилаҭ ҳаԥсахырц ҳҭахуп ҳәа зҳәахьоу 200-ҩык роуп. Аха убри ҳақәгәыӷуеит, нас убырҭгьы иаҳа иҟалоит, нас ақырҭуа уаҩытәыҩсара аанзыжьуа агырцәа иааргар ашәҟәы Қырҭтәыла ишуаҩытәыҩсам, уаҵәҟьа ашәҟәқәа ааргар, усҟан рымҩа аатуеит аԥсуа Аԥсынтәыла иуаҩытәыҩсахо. Абри еилыркаароуп дара Аԥсны ишынхо, Аԥсни Қырҭтәылеи ак шакәым. Сара иахьагьы сгәы снархьуеит, нас, ари дара ақырҭцәа иҟарҵо апропаганда, иахьа аҩнқәа уҩналар, Қарҭтәи аамҭоуп, сааҭк ҳабжьоуп Аҟәатәи аамҭеи Қарҭтәи аамҭеи. Қарҭтәи аамҭалоуп ишынхо иахьагьы. Избанзар, абнахь ауп дара рыԥсҭазаара ахьаду, убрахь акы аархәома, убрахь ицоит, апенсиа убрахь ироуеит. Ҳара рполитикатә, абас ҩажәак ала иуҳәозар, аԥсуа иполитика, рполитика, аполитика аганахьала рзинқәа ҳмырмаҷи, аха асоциалтә, аекономикатә аганахьала ҳрыцхраароуп иаҳа. Ҳара абраҵәҟьа аԥара ныхрак ҟамҵакәа, арҭ арахь ҳа ҳахь изҳархынҳәӡом. Социалтә программақәа рыла ҳрыцхраароуп, аекономика азыҳәан азин раҳҭароуп, аусура, абизнес, рҭахызар рхала ихәыҷтәу абизнес. Абри дара рзыҳәан иҟалароуп, Қырҭтәыла иаҵкьыс Аԥсынтәыла аԥсҭазаара иаҳа еиӷьуп ҳәа рҳәарц азыҳәан. Актуалра зцу апроблемақәа, зыӡбара хымԥадатәиу азҵаарақәа егьырҭ араионқәа рҿы аасҭа еиҳауп ара. Аха иҟоуп улаԥш иҵашәо ақәҿиарақәагьы. Иаагозар, ҳара иахьа ҳаззааҭгыло азҵаарақәа рацәак мҵуазаргьы ицәырырго иалагеит аҭыԥантәи ателехәаԥшраҿы. Иара маҷк иадамзаргьы, Галаа рыԥсҭазаара иасаркьахеит. Хәылбзиақәа! Здравствуйте! Цәгьара буаҭқәан! В эфире Галского телевидения информационный выпуск «События недели». Абас, есымҽыша асааҭ 8 рыбжаз аефир ахь ицәырҵуеит Галтәи ателехәаԥшра. Аҭыԥантәи ауааԥсыра ҩымз ҵуеит араион аҿы иҟало амчыбжь ахҭысқәа ртелербагақәа рҟынтәи иацклаԥшуеижьҭеи. Уаанӡа ҩышықәса инарзынаԥшуа аинтернет хархәагақәа рҿоуп иахьцәырҵуаз дара. Уи раԥхьаӡатәи шьаҿан ҳәа азгәеиҭоит Гал ТВ аиҳабы Темир Курбанов. Монтажный стол, первая камера, первые, как говорится, оснащение техническое, которое нам позволило сделать первый репортаж вот предновогодний 16-го года, который, естественно, мы не имели возможности выхода пока в эфир, но мы работали в интернете, выкладывали в созданном нами аккаунте Гал ТВ. И все вот наши работы фактически первоначально поступали через интернет. Раԥхьаӡатәи акамера, амонтаж ҟаҵараз компиутерк, анаҩс ҩба, убас шьаҿа-шьаҿа иазааиуан иахьатәи ртехникатә ҭагылазаашьа. Ҳаамҭаз Галтәи ателехәаԥшра уааҵашьыцыртә иҟоуп атехника аганахьала. На данный момент вот мы пользуемся одной из виртуальной студий, но Ари аҿы аангылара ргәы иҭам, иацҵатәу рацәоуп, иҳәоит Гал ТВ аиҳабы. Убри аан ҳаԥсыҽуп аусуцәа рзы ҳәа азгәеиҭоит иара. И на данный момент мы ещё формируемся, ещё у нас есть кадровые моменты, которые бы мы хотели усилить. То есть идёт процесс доукомплектации. Иахьа ара аус руеит хәҩык, урҭ рҟынтә реиҳараҩык ҩба-хԥа ус еиларыгӡоит. Анжела Убилаԥҳа ари ателехәаԥшраҿы аханатә аус зуа дреиуоуп. Акорреспонденти аредактори рус еилалыгӡоит, убри аҟынтә минуҭк тәаха лымам. Илыдылкылеит аинформациа, аоператор даашьҭыхны деихеит аҭыхрақәа рахь, ус есҽны. Бежьан Меқаа иакәзар, операторс аус иуан, уажәы дрежиссиоруп, адырраҭара рҭаҩуеит, абжьы дацклаԥшуеит, амонтаж ҟаиҵоит, аҵыхәтәаны иҭижьуеит. Аханатә атехникатә программақәа аус рыдулашьа ззымдыруаз ауаҩы, иахьазы атехника данцәахәхеит ҳәа илафуеит ара. Убас раԥхьаӡатәи ашьаҿақәа абраҟа иҟазҵаз ауаа роуп иахьа араионтә телехәаԥшра амаҵ азызуагьы. Команда собралась именно такая, которая по ходу деятельности многому учится. И в том числе и мне приходилось многому учиться и познавать, и открывать очень многое и интересное. Ҳаԥхьаҟа иара арҿиара згәы иҭоу агәыԥ есааира рдыррақәа реизырҳара ргәацԥыҳәан иаҿуп. На этом всё. С вами был Ника Гачава. До новых встреч в эфире. Абзиараз. Ателехәаԥшра еиԥш хазы иго хырхарҭак аԥҵараҿы араион анапхгара ацхыраара азыҟаҵазар, рымчқәа азхом акомплекстә зҵаарақәа рыӡбараҿы. Иара аҳәынҭқарра ахы иагарио рыжәлар аԥхьа. Аԥхьа иргыланы ииз, Аԥсны ииз ауаҩы дырбанызаалакгьы иҵарадырра, ахаҭабзиара. Аҵара ахьыҟам уи лашьцароуп ҳәа са сакәӡам исҳәаз. Аҵарадырра ахьыҟоу, иахәҭоу аҵарадырра, убри ала иалагоит ахәыҷы иааӡара. Нас агәабзиахьчара, ажәлар рзыҳәан агәабзиахьчара, аҵарадырра, агәабзиахьчара, ари сара исымхәыцӡеит, ари ахаангьы иаан. Апроблемақәа шԥаҳаам? Шәахәаԥш, иҳамоу ҳара абра 20 ашкол ҳамоуп. Иарбан рыҟазаашьа, рҭагылазаашьа, даара ихьысҳауп. Рхыбқәа аашәыхәаԥш, рхыбқәа ԥсахӡам. Аклассқәа ахәыҷқәа аҵара ахьырҵо даараӡа ихьысҳан иҟоуп. Ҳара Гал ҳбиуџьет, ҳҳәап, 56 миллион роуп иҟоу. 56 миллион, аха ҳара дотацианы иҳауеит 110 миллион иреиҳаны Аҟәантәи есышықәса. Ҳара 56, 110. Уаанӡа 14 шықәса раан 28 миллион ракәын ҳара ҳбиуџьет иааз. Ари ҩышықәса ибжаки иацаҳҵеит ҩынтә. Иаҳҳәап, аналогқәа иаҳа ибзианы еизаҳгеит. Аналогқәа ирыцҳамҵаӡеит. Уи ус рҳәоит, аналогқәа ирыцҳарҵеит. Мааҭк аналог иацҳа, аналог иҟаз аизгара иаҿуп. Аха иаҳа еиӷьаҳтәит абри аизгара, администрирование ҳәа изҿу. Абарҭ абри ала нас иҳамаз арезервқәа рыла ҩынтә рҟынӡа ихаҳгалеит абиуџьет, аха ари иазхаӡом. Ари араҵәҟьа иарбаӡам ашкол аргылара ҳәа акгьы. Ма аремонт ӷәӷәа зуны иарбаӡам. Школакгьы ҟаҳамҵаӡац, абри амузыкатә школ ҟарҵеит, абра комплекс план ала акәымзар, егьырҭ ҳазҿу аҵараиурҭа ашколқәа, актәи инаркны 11-тәи класс аҟынӡа аҵара ахьдырҵо, урҭ аҩыза абжьаратә школқәа ҳәа ҳазҿу, урҭ рҟны џьара заҵәык аремонт змоу школк аҟаӡам. Абри даара угәы узырхьуа акоуп. Аха ари Гал араион амч ақәхаӡом иахала. Ишакәзаалакгьы, Галаа ргәы карыжьӡом, еиҳаракгьы аҿар. Ара акультуратә ԥсҭазаара еилашуеит. Есыҽнытәи рыԥсҭазаара дырбеиоит аҟазаратә хәылԥазқәеи еиуеиԥшым арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәеи рыла. Акультуреи ауаажәлари еснагь еидҳәалоуп, акы ыҟамкәа егьи зышьақәгылом. Ажәларқәа зегьы ашәышықәсқәа иргәылган иааргоит рхатә культура, рхатә ҷыдарақәа. Ус еиԥш иҟоуп Самырзаҟанагьы. Гал араион беиоуп ахатә культурала ҳәа азгәеиҭоит араион акультура аҟәша аиҳабы Вадим Ихваиа. Иахьагьы 1800-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа еиуеиԥшым аҟазара ахырхарҭақәа рыла рҽазыҟарҵоит. При районном доме культуры есть фольклорный ансамбль «Мапшали». Это ансамбль стариков. Есть детский коллектив, хореографический коллектив «Самурзакан». Также есть детская эстрадная студия «Родники». Хочу рассказать о коллективе «Самурзакан». Это очень большой коллектив, хороший коллектив, в котором занимаются около 200 детей. Они принимают во всех мероприятиях участие района и республики. У них очень отработано танцы, имеется в виду танцы наши, абхазские танцы и Кавказа. Они принимают во всех мероприятиях, которые проходят не только у нас в районе, но и за пределы нашего района. Гал араион аҿы ҩышықәса раԥхьа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь иаартын акультуратә хан, иара еиқәыршәоуп иахәҭоу зегь рыла. Галтәи акультуратә хан, араҟа имҩаԥысуеит араионтә еизарақәа иадыркны аныҳәатә концертқәа рҟынӡа. Зынӡаск ааигәа ара имҩаԥган Мырзаҟантәи аԥсуаа актәи реизара ду. Ҩышықәса ирылагӡаны араион асцена хадаҿы иқәгылахьеит аҭыԥантәи ансамбльқәа реиԥш арахь ааԥхьара змаз арҿиаратә гәыԥқәагьы. Араион акультура аҟәша аиҳабы излазгәеиҭо ала, араҟа акультуратә ԥсҭазаара еилашуеит. Здесь проходят в основном сольные концерты коллективов, а также районные мероприятия и государственные. Хочу отметить работу Министерства культуры. Все коллективы государственные нашей страны, все приезжают к нам и проводят свои сольные концерты. Причём это всё бесплатно, чтобы наши люди увидели, какое у нас искусство. Аҭыԥантәи арҿиаратә гәыԥқәа ҳтәыла аҩныҵҟа иҟоу афестивальқәа зегьы ирылахәуп. Ҳаамҭазы атәы уҳәозар, Шәача, Краснодартәи атәылаҿацәа уҳәа ицахьеит, аԥхьахәқәагьы ааныркылахьеит. В декабре месяце прошлого года девочка из музыкальной школы на конкурсе имени Чичба заняла первое место. А также студия «Родники» принимала участие в городе Туапсе, где проходил международный конкурс «Осенний листопад». А наш ученик Шахан Сергинава занял первое место. Это нужно отметить, потому что там было около 100 вокалистов, а наш ребёнок занял первое место. Араион аҿы изызҳауа ахәыҷқәа рнапы зларкша рымоуп, раамҭа бзиан иахьырхыргашагьы аҭыԥ ыҟоуп. Араҟа аԥсҭазаара ахатә мҩала ицоит, ауаа ракәзар, ирзаԥҵоу аҭагылазаашьақәа рыҽрықәыршәан инхоит. Альбина Жьыԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала алкаақәа рзы. Краҵанакуеит ари араион аҿы акультура аԥсуа цәаҩа ахаларц азы шьаҿақәак ирыдамхаргьы рыҟаҵара иахьалагаз. Ҭемыр Надараиа иазгәеиҭеит, араион аҿы аԥсуа бызшәа аҵарагьы еиҳа зҿлымҳара шаиуаз, уи иацуп ахатә маана. Арҵаҩцәа ус рҳәоит, аԥсшәа аҵара зҭахха апрестиж шьҭыҵит, изҭаххаз ахәыҷқәа рацәахеит, избанзар уаҵәы ауаҩытәыҩса ҳәа ақьаад роурц азыҳәан Аԥсны ишуаҩытәыҩсоу аԥсшәа рдыруазароуп, ирдыруеит, аԥсшәа аҵара зҭаххаз рацәахеит, ҽакала иҟалеит, агырцәа ицан Қырҭтәылантәи ԥҳәыс иаалгеит аабыкьа Қырҭтәыла дшалҵыз. Қырҭтәыла уаҩытәыҩса дшалҵыз аалгеит. Лҳәеит, сшәыҳәоит, лҳәеит, аԥсуа уаҩытәыҩса сышәҭ, салҵит, лҳәеит. Нас уигьы лара акомиссиа дахыҵуама, ма аҳәынҭқарра ахада иара иуказ ала иаразнак илиҭома, уи нас аиҳабыра ирыӡбоит, уахь иҟоуп. Аха абри зегьы-зегьы иаанагоит аҳәынҭқарра имҩаԥго политика хырхарҭак амоуп, еилукаартә еиԥш иҟалеит, ауаа еилнахуазаргьы Аԥсны аҳәынҭқарра аинтересқәа зыӡбо азыҳәаноуп изеилнахуа. Ус баша акәӡам. Аҳәынҭқарра Аԥсны аинтересқәа абри абраҵәҟьа иҳаӡбо ҳҟалар, абҩыза аполитика мҩаԥгатәуп. Уи апартиӡам, уи национализмӡам, ари аҳәынҭқарра аинтерес иаҵанакуоуп. Аҳәынҭқарра аинтерес, ари ажәа еицааира уаҳа наҭахымкәа иҟанаҵоит алкаақәа. Ҳахәҭаак ала, Гал ауааԥсыра ирыдаҳныҳәалоит рықалақь амш. Гәкажьрак ҟамҵакәа ԥхьаҟа шәцала, аманшәалара. Зегь раасҭа аԥсуа цәаҩа зхоу арубрика иаамҭоуп уажәы. Фатима Гергиаԥҳаи Ҭемыр Гогохиеи иахьа Ҭхьынаа асасра ирҭан. Иҳаздырхиаз анҵамҭа ҳахәаԥшып. Ԥхьын ақыҭа рацәак идуум ақыҭақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Араҟа инхоит 150 ҭӡы инареиҳаны ауааԥсыра. Дара реиҳарак рнапы злаку араса аарыхра ауп. Асовет аамҭазы Ҭхьына ақыҭа ахьӡ наган аҭаҭыни аҟанҷи ачаи рааӡараҿы. Иахьа ари ақыҭаҿы ачаитә культура зынӡаск иҟаӡам, абна ахыҵәахьеит. Иҟоуп ҭаацәарақәак рааигәа иҟаз ачаи дгьылқәа зхы иазырхәазгьы, аха имаҷуп. Адгьыл уиаҟара ичашәым, убри азоуп аҭаацәарақәа еидгылан уҭраҭыхк мамзаргьы кырпыжәк аадрыхыртә азы алшара зрымам, иҳәоит ақыҭа ахада. Араса абри ауп, анхацәа ашықәс аны изықәгәыӷуа, нас апенсиа роуеит, ауҭраҭых ҟарҵоит рхы азыҳәаны. Иара ус ауҭраҭых аарыхны иганы аҭира уҩыза ҵәыҟьа иҭбааны рҩыза адгьылқәа ҳамаӡам аҟынтә уҩыза ыҟаӡам ара. Рхы азыҳәан иаадрыхуеит иҟазҵо, акарпыжә аарыхыргьы иара изыҳәаны, нас хәыҷ-мыҷқәак иҭиртә еиԥш уҩызагьы возможность ауртә еиԥш адгьыл умазароуп, ибзиоу уҩыза адгьылқәа ҳара ара иҳамаӡам. Ақыҭа иагәыцәу ҳәа иԥхьаӡоуп ашкол. Акыр шықәсқәа раԥхьа Ҭхьынатәи ашкол машәырла иблит, аха ахәыҷқәа ҵарада иаанымхеит, иааинырслан иргылаз ашкол ахь иныҟәон. Иахьатәи аамҭазы акәзар, аҳәынҭқар ацхыраарала ашкол аргылара нап алакуп. Ақыҭа ахада дазыгәдуны иҳәоит, ашкол ахь иныҟәо ахәыҷқәа 80-ҩык ишреиҳау. Ақыҭазы ари хыԥхьаӡара бзиоуп ҳәа азгәеиҭоит уи. Абра ашкол аргылара иаҿуп, иалагеит, арыцқьара иаҿуп, нас уи шықәсык ала ирзаамҵаргьы, нас иахьынӡахьӡо шықәсык аума, шықәсыки бжаки аума иҟарҵа, ахәыҷқәа иҵегьы еиҳахап ҳәа агәаанагара ҳамоуп, аизҳара ҟалап ҳәа ақыҭаҿы, баскетбольная площадка ҟалоит абра. Ахәыҷқәа нас анахь аӡәык-ҩыџьак наҟ ҽаџьара аҵарахь иргазаргьы, ари ашкол ҟалар, типовая школа ҳәа изышьҭоу спортзал аҭаны, ҩ-етажак еихыргыланы, ишақәнаго абас иҟарҵарц ргәы иҭоуп. Ақыҭараҿы аԥсҭазаара мариамзаргьы, ҳанхацәа рнапқәа еиқәыԥсаны итәаӡам, ирааӡоит арахә, акәытқәа, ашәишәиқәа, акәатақәа, аҟызқәа уҳәа рҭаацәа зланыҟәыргаша. Ақыҭа ҳахьналс-аалсуаз иубаратәы иҟан иаадрыхыз аџьықәреи аҿаларахь ишеихоз, иҟоуп арашәарахь аҭахугьы. Анхацәа ирҳәоит, зегьы ианаамҭоу ианыҟауҵа ишуԥыло, акы заҵәык амш иаҳнаҭом, егьирахь аџьабаа ацзаргьы уи ада изыҟалом, рҳәоит анхацәа. Аԥхьа исрашәеит. Нас аҩны ашәага ыҟоуп, специально убри алсшьит. Амш цәгьахар селитра асҭоит, нас аҽаҩра бзиахозар акәхап. Дасу ишаҭаху еиԥш уазныҟәар, аџьабаа уиаҟара ухы иаурбаӡом. Дасу ианаамҭа иҟауҵароуп. Анхацәа ирҳәоит ирааӡо аҩнытә ԥсаатәқәа адәахьы ишырзоумышьҭуа, урҭ абна ишаго. Абас иҭакны иҳааӡоит ишыббо. Избанзар, абна цқьаӡам, адәахьы иаҳзышьҭӡом, адәахьы иҭаскуеит, аха иахьа макьаназ иаусмышьҭӡац. Иара абра шаабо ара абна сцәызшәагахьеит. Убри аҟынтә иҭакны исымоуп. Абри аҭыԥ аҿы аӡы хьыҵыҵуеит, анаҩс еизо аӡы аиаҳәа иҭаланы ихьшәашәаӡа илеиуеит. Ас еиԥш иҟоу аҭыԥ Ачачхалиа ҳәа иашьҭоуп, иара уигьы Ҭхьына ақыҭаҿы акы заҵәык ауп иҟоу. Иџьоушьаша ари аӡыхь ахы ахьыҵнахуа маҷызшәа убоит, аха аиаҳәахь иааиуа аӡы амчхара ӷәӷәоуп, ӡынгьы-ԥхынгьы уи иагым. Иара аӡыхь агьамагьы даҽакы иалаҩашьом. Аԥхьаӡа абнакәын иахьыҟаз, основное уҳәозар урыс бызшәала, абнакәын иахьыҵыҵуаз. Нас абарҭ алқәа игыла анҩа, аҽеиҭанаган, абрахьгьы ииасит абжа, абжа анахьынтәи, анахь инхеит. Ҩбаны иаауеит уажәы. Акы акәын иҟаз аԥхьаӡа. Нас арахь ианиас, ицәаакызшәа анырба, арахьгьы иржит. Ихәыцын, аиҳәа ҟаиҵеит специально амҿы ал иалхны. Даҽакы ҟауҵар ауӡом иара. Ибаауама? Абаара акәӡам, иаднакылаӡом ахаҭа. Ҭхьына Ҭхьына ақыҭаҿы инхо ауааԥсыра аӡәк еиԥш зегь зыргәамҵуа иреиуоуп абнаҿы абгалаџқәа рхыԥхьаӡара ахьырацәахаз. Урҭ раԥыхразы ақыҭаҿы иҟоу ашәарыцацәа рымч ақәхом. Ауаа аԥырхага маҷымкәа ирнаҭахьеит. Анхацәа ирҳәоит рыҩнқәа рзааигәара иааиуа ишалагазгьы. Абра абна ӷәӷәоуп. Арахь иаауа, анахь иаҭа аҷкәынцәа дара-дара телефонла рҽеибыҭаны убыс иҭадырхагәышьоит, аха ҳабацо, арҭ рацәахеит. Џьа камбашь џьыкьала афеит, абра аӡнырцәоуп абыржәы асқьа. Абас иҭадырхоит, аха ҳалаԥш рхгәышьоуп ҳарахә абахь, абна шәахәаԥш, абри зегь ҽеицран. Ари ақәгара, ацәаӷәара усцәгьа. Анхаҩы Зурик Ламиа иааӡоит ашьхымзагьы, аха иара иажәақәа рыла, сынтәа амш цәгьақәа ирыхҟьаны ашьха ацха рзыҟамҵеит. Рааӡара уадаҩзаргьы иуԥылоит, иҳәоит уи. Напы рҭахуп. Аҷкәын дсымоуп абра, еиҵбы, убри аус арзиуеит. Са сыцхырааҩуп. Алада иаасгома, аҩада инаҳгома, значит, сицхраауеит, абри ҳаҿуп. Ма иҳаԥшуеит, аха сынтәа ҳрыламкьысӡац абарҭ. Аанҭәаны аус ҳрылаԥшуеит, егьиуеит, аха ацха рымаӡам. Абри ижәбо аӡлагара Зурик Ламиа иҭаацәа мацара акәымкәа, аҳаблаҿы инхо агәылацәа зегьы аҭаауеит. Абысҭа агьама бзиахарц азы аӡлагара ахылаԥшра амазароуп, алу ианаамҭоу иҵкәатәуп, уи краанагоит, иҳәоит аԥшәма. Аӡлагара шоу. Абра аҳәынаԥ ҭалар ҳәа шәшәаны, ари абас иақәҵаны, егьины абас анеиҳәа ақәҵаны игылоуп. Уахь ицқьаӡоуп. Иааушьҭит, ицеит. Ақыҭа ԥҳәыс лзы зегь раԥхьа игылоуп ауҭраҭых ааӡара. Сусана Ламиаԥҳа шьыжьнаҵы лырахә лышәахә рҭыԥ инықәҵаны ауҭрахь днеихоит. Лара араҟа хкы-хкыла илымам арбан, лаарыхра дазыгәдуунгьы ҳлырбоит. Аԥсуа пырпыл, анаша, апомидор, болгарский ҳәа изышьҭоу апырпылха. Нас убри ҳара иалаханы ҳазхара, ҳҭаацәа ҳазхара аӡын иҳаркыша. Есу уаха аӡы ҳҭоит, есу уаха аӡы анаумҭалак, арҩара ԥырхагоуп цәгьала. Ани аҟәыда шапкьаҿ иҩыжьыз иаҿоуп, абыржәы ҩынтә-хынтә иаҿалоит, ашықәс ҩынтә даҽазнык илауҵаргьы ҟалоит. Анхаҩы изы ақыҭа аԥсҭазаара еснагь аџьабаа ацуп, сааԥсеит ҳәа утәар, аамҭа урӡуеит, зегьы еихшаны ианаамҭоу иҟауҵар, иуԥымлар залшом, рҳәоит анхацәа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, ҷыдала ҳалкаақәа рзы. Абас иҟан иахьатәи ҳалкаақәа. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, цәыббрамзанӡа, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа.